tangiang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramoti ate-ate do pikiranmu na di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Hata ni debata dihita ima natal surat di Jeremia 22 ayat 1 ayat sia songono mahata ni debata. Buti hata ni Jakoba tuat maho tu bagas ni raja sian Juda jala hata hon madisi haton. Dohono muma tangi hon mahata ni Jakoba ale raja ni Juda nahuduli atas habangsa si Daud. O dot akana posom dot nani raja ammu akana bongot tuakka habang harbanganon. Buti hata ni Jakoba radu tihamu mauhum do hati goran jala palua hamu na tarsamuni sian tangan ni hala pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabaing gugu tu hala dagang tuna taring dilapin do tuna mabalu jala unan duru sok kamu mudar na somar pipo di ingananon. Ay molo diraduti hamu hata odeng say adong do masuk tupi-tupi tu ni bagasan raja akan namar habangsa di habangsa ni si Daud. Akan namar si hudul di hureta do di huda nang ibana nang akan posona do na ni raja annam. Alai molo so ditangihon hamu akka hatao nunga pola marwari aku tudiku nina Jakoba iku gabi halongonan bagason. Ay song nodo hatani Jakoba taringo tu bagas ni raja sian Juda. Giliak doho nia diaku alepusu ni balon iku gabi halongonan doho bahinoku gabi huta akana somar pangisi. Jala aku padiri hodo pako akka jolma pangago mangaloho ganu mardonga sejata na sida manabahau ares akka napinilimu jala manipal kon tu bagasan abi. Jala trok bang sumamolus yan labung ni hutao jala didok bi ganu tudongan na buasa tu songoni bahinon ni Jakoba tu hutao na saibulun. Jadi do nasida ma ala na ditarikon nasida padan tu Jakoba debata nasidai jala marsoba tu akka debata siliban uhud mangoloi nasida ima sahana. Dia makadonga saha porsiao di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga puda. Baritai songonon adorang somar hasohotan salah anak burung didok ma tuna naik kamulian nai ikom matpada ni mana marjad jiroho asa olo ahu gabi parni utam nina itu anima delusi sibawa dima dia mehuroha nama ikon adok kamu baum unang behasurahap pangalahom unang be holan na olo homar juji unang be saya olo homabuk unang be saya olo homanako jala ikko burju maho marminggu ninna marupani nian molohio do pangalahom dang olo aku marhamulia tuho alai molo dioloi ho pangido aki olo ma aku muli tuho jala ikut di bagasan dami ma parsaripot tamuse alai molo so diudah koi ingo madang liling pat donga saripot ta inna itu ani marupani alai ala holong ni rohani sibawai dioloi ma pangiduan ni parapuani mumba piahu ni nama dang pola sadia liling muse sau mana sida padong dok pat donga saripion jala di benda sida mah udah ada nang songoni pasuk-pasuk parbugasan dina mardalani pardonga saripionena sida do dengan jala masai dami alai di sadatiki nung 3 tahun tuwang se rohani amat itu hasomalana na parjulu ima
ala maul di parhepengon jala ala sulit ekonomina. Na so pamotuan ni ripenela ko may bana tutu terminal. Di sido murada po na hepeng nin narohana. Kaya gudang do jolo madisina subui buat to kepeng nin narohana. Dugsongo ni di terminal kudu lima ibana kuhut pabereng-bereng isi mana naeng tudungon na takkoon na. Apirang sari liling di sidi bereng masahala inat tanda tutua mabuan si bonon na. Alani tutua marohana naeng manulong do manakko. Dungi ditudong amat taima inat tanda batui diwa ma do tasni inat tanda batui. Maselung marohana inat tanda batui guarna mana siya kuta lama na galing nga na ito pangaraptuan. Terahato tong sodiwoto tu dia terdongon na. Dungi minta tolong maibana tu sada parbitsak. Dilium maalamat ala adong do anawak na di surat ton ditaruhon parbitsa maibana. Masailas marohana pajupa maibana do boruna. Laos di haul ma borunay jalan tangis manasida ala nunga masailun hukma masimman jalari penay pas topit di belakang dungi Roma simetuane tongon mabetes borunay Roma simetuana boru maknay terbereng nama ima tas dikicang ilamari didok matu boru heran na mirip jala hiratas sudo na dikicang lamari munamo ninda marupani mirip jala sarupa tu tasi dungi disukku maborunay daga tas anate sarupa tas ta dungi ninda ma alain songoni heran ma borunay bahasa rohoni makon na mirip jala sarupa tas sedia tutu tas ini inna rohani borunay ma songon na sorong tas salilingon songon ibaga nga digicang lamar yon ubigi tersonggok ma helanay dipas di belakang babiar ma helanay ala dok simetonay tas sudon odo tas laking nahona tudong di terminal ninna simetonema dungilo simetonema bagu penudong panaku dapi helaki marjia au ninna marupani alani ilani helanay gabelare ma helanay langsung mulak jalas langsung pajupang do simetuana selama di jeb bagasna alani ilana langsung mulak be ibana tu bagasna dumpe mulak simatone asaro ibana alani dia makadong asaha porsyaon taida manakkanganin di pangalahoy nang di baritay dia may asa takas do taida dimulana di dokdo bawa horroa alay tong mula mo siya tu pangalaho na perjuli jalay nama ilani helani alani pangalaho na kurang tama jala mas semenarik doi di bagasa turputong naro si Jeremia madok hata mangalekon ima peringatan manang nasihat pasahaton puda dohot luba-luba ni di bata tubang suitar lumobi matu keluarga ni Raja Jehuda asa tung takas berhiti
juju na pinasa ni Panong Jeremia ima asa takas di sosohon ibana tu bangsui nang turajay luluy hamuma Jakuba luluy hamuma hati goran luluy hamuma hasit tongan hidup na tadi tayo dan aking di ayat sada satu ayat tuwi roh hatani di batana madok tangyo kaum hatani Jakuba alir raja ni Juda dohot akan aposo ni nani raja amu taringo tu harbangan ng taringo tu bangsui asek korado ti hamu mauhung do hati koran jala palo hamu akan atarsamun dot aka pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabegugu tu halak dagang nang songon itu akka natadi dilapin manang tu akka nama balu jala unang beruso kamu mudar ni akan nasumar pipot ala di ti hamu ma akka hatai ninna panurirang Jeremia. Lapatan di padohani ima asa mangulu na sida di holong, mangulu na sida di sikap dohot ng songoni dihukum. Unang adombe di tonga-tonga ni bangsoy para singa-singa terlumobi ma ketidakadilan ng songoni taida unang adombe ima na maduson manang mabuat mangarupa na suugasan termasuk do salah satu na pinasahan ni Panuriran Jeremia dia me ima takas taida luluy hamuma akan adenggan jala didok asa tuntang hok kamu mahatai jala unga marwariau minna Jakuba dok tunasida mangaraduti undo hati koran namar lapatan doi ia salah satu ukuran taringot tu kesatraan ukuran taringot tu hamajuan ni sarabangso ima modo undo hasitoni di badalan jala sauyurina hobar tu aturan nang tu hasitongan nasian debatan mangaruti undo hati orang dustu bagas ni ima mangulakon manang salah satu tanggung jawab di bangsui kutuga besi dani na susida buhi ay imat gani asa pangalahu na kamar bongbong kasida hukum namora yan ikon songon pandoan na sida makunang teleng akka umi manang unang borak sila akka uhum anayon takas ikon darida ma keputusan ng ita uhum do dengan termasuk manang akan keadilan jala pasebagas do musik disosokon Panuriran Jeremia itu tonga-tonga ni bangsui ima taringot tu moral malam unang naolo na sida maduruson manang mabuat naso ugasan anama saya menarik dui mono di baga satu putot di hatahon ang giat niyan akan aprosyai jana tarida songon tanggung jawab jujui mangaraduti masih tongani ima marhite mangulakon dia may dari sinarona tu mamuka siya keluarga sahat tu panggunggomi kunrap patuduhon pandangiyo naringgan madalang uhum di tonga-tonga ni bangsui asa uhum do kasih tonga ni unang buhay ni tuhor alay kudus jana tegak napadua hum idota muse ima nang dohonon ni tupukon asa tuntakas do akan aporsiyay di paingot dia may ikot at duminggan perpunguan
Kristen ikut adu duminggan pertemuan manang hadirion ni akan manada hapan di bawah alan yo audo padirion do pak ho akka jolma pamuago mangaloho jara torok bangso mamulu sa bumi taon anaing dohon na nampi songoni umi di batana tuna sida dan gane masod horong nirohan di bata alay ko doonot taro dia may ima marhite si bengo na pinasa di bata unang adong be panol solion alay mo di pasa di bata soy nang hatay tuhita peringatan nang adong be panol solion di pudi mo di lubah di bata di sarana luba-lubai unang be muda tupudi alay luba-lubai madok tuhita di asa taudah unang adong be panol solion musik di pudian nyari gaya be kita dari Tuhan matian sarupa donak kengani taida marhite barita na mardonga pudei anggo di mulana nunga ditangi pudei julaon alay mulak musik tupudi alanya kegudaan alanya kanamasa bui namasa dosongoni gabi kembali na musik tungolu pardagingon akhirna gabi totongolu tei digonggongi ima sibolis nang akka hagalio tabdumobi ma akka roha daging atong ido na nendo hono turpukon dia makado saha porsia tuhita asa takas ima marhite pandohanina kayan dia may nang may kon tutu parsitutota di uyay nang di masyarakat ang dumobi ma di tonga-tonga ni nama sa pandemi COVID-19 ikut tari dahita natotong halak na mangulakon hasit tongan doon na mangulakon dumobi ma na mangulakon dami mga raduti akadami na mga raduti dia may ima na mabayan akanauli akka nadinggan mulu diigil turpukot tuhita ima asa adong perubahan pertobatan alam semusada kuya na manguli hita kinadupat tado akakurang ni hamaulon alay mangulakon lomo ni rohan di bata ido mabeng kita nang tao kabisa da contoh pagka jong mga aso dan may kun bijaksana hita lao manibang akka namasa lama hita ko bijaksana ima marnida akka pangalaw namasa di patitem asa ko parmay tuhatan di bata di judo halak na porsi bitikyon gabi sudah sitongan nagabi hawawan ni pasu-pasu dan gabi hagyo tapak sawango tatuhani alay lo mo ni rohani tuhat mo lo dapo tak kita di apa di portilyon siyan na sopa budi magkorkom gabi suar manang budi dui gabi kita ima amatian Dumutushima tahagigyo ma nacahat tahagigyo ma na mga rampas tahagigyo ma na malulong manako tahagigyo ma pangalaho naming halalkan segala cara alay tahakulogi mahasitongan doa kada dingganon tajakom ma do dinggan anggit tung malpangula hirohani Jakuba tu hita Morong pihak kadusa tado pangalahot tadi anak salpuya dari mono nunggal lam taunahi cara tajak penakkan linggan karena si tong nang mangudau nongana malpangula hidorohan di bata macam kita alani unang maadong di padohan nama dok senang milik orang susah alai kubui hita berempati susah milik orang senang atau susah milik orang susah alai kususah hita mamereng halak na susah napatan na ikon berempati do hita yan adong man di roha di hita ima roha na tarot car na magsyaholongan
Arang mana sekitar roha nataroncar masyurupan. Unang ma kita masyong gopang. Unang maado kita nama kilala kelas na tumibo. Jangan nang maadong tong-tongan ni bangsa tao na beranggapan kelompok mayoritas dan minoritas. Alain di bawah satu sadarion di payung kita. Dia may asa tapatuhon sikapta. Dia may sikapta song anak ni di bata mangulakon na dipeni mangulakon na sitongi ala terjuru kita saduna gabi na poso ni di bata. Na terjuru kita saduna ima gabi takay na kon na atong ta stop ma akka pangalaho dagini. Noai di batado tu hita gabi habaoran di pasu-pasura hita manuaing dipakai di bata gabi perpanjangan tangan Tuhan. Laku memakulingi portibion, memakulingi ima pamarita, memakulingi masyarakat dipakai di bata hita. Atong molo dipakai hita unang manian asal hagiu tatawain alai, taliom ma tawain ma kesempatan dia. Bagasan namar si hohot di bagasan Kristus jala tengok ma asa holan Tuhan itu tapilit jala holan imana tapangasahon marikiti tema ni buta nama saya menarik dong asa hasitongan di bagasan kabujur dohot hasitongan tongunang be saya dapat dulu be kemunafikan unang betapa tuluhon pangalaho si palecen alay dapat tuluhon ma ima pangalaho na mangulu ita di bagasan kasitongan dohot hawujota nakasiatiota mayutot tuhani tong tapadaw ma aka pardagingon ni kemunafikan ni alay daulah ma totong dia may pati kerayai holong kong satu ita marsada-sada asa takasma kolongi ima gali ukuran mangulakon dohot hasil tongan sunguni mahita Kristen molo taulahon si pengoti dapat pasu-pasu mahita molo taulahon jujui dapat las niroha mahita jala molo taulahon ima gora-gora ni di bata marhiti akka panurang mertua mahita bisi. Amin. Mulai temani holi Tuhan marhiti hatam na bedi napay kotok kami asa tutok kami Tuhan mengudu di bagasak kasih Tuhan mi. Mulai temani. Amin.